Чӑн-чӑн генералпа паттӑрлӑх урокӗ. Чӑваш Енрен тухнӑ офицерсен Мускаври «Сыны Отечества» пӗрлешӗвӗ Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекенсемпе патриотла тӗлпулу йӗркелерӗ. Здравствуй, кадеты! Тӗрлӗ ӳсӗмри кадетсем офицерсен умӗнче хӑйсене чӑн-чӑн ҫар ҫынни пек тытаҫҫӗ. Урӑхла пулма та пултараймӗ. Черетлӗ тӗлпулӑва ачасем патне Руслан Феткуллин генерал-майор килсе ҫитрӗ. Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫар летчикӗ кадетсене хӑйӗн кун-ҫулӗпе, авиаци ӗҫӗн кӑткӑс саманчӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен яланах чӑтӑмлӑ тата тавҫӑруллӑ пулмаллине каларӗ. Ачасем вара Руслан Абзаловича летчик ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем пачӗҫ. Генерал кашнинех тулли хурав пама тӑрӑшрӗ. Пирӗн ачасем маттур, чӑн-чӑн патриот пулаҫҫӗ. Эпӗ паян ҫакна куртӑм. Мана вӗсем ыйтусем пачӗҫ, эпӗ вӗсене ӑнӑҫу сунтӑм. Офицерсен «Сыны Отечества» пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ Иван Николаев тата Сергей Исаков подполковник шкул ачисене Тӑван ҫӗршыв историне аса илтерчӗҫ. Паянхи куна тӗрӗс хак парас пулсан хамӑрӑн аваллӑха пӗлмеллине палӑртрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫар ҫыннисем ҫапӑҫаҫҫӗ Украина территорийӗнче нацистсемпе. Эпир шутланӑччӗ ҫак нацизма пирӗн аттесем, кукаҫсем ҫӗнтернӗ тесе, анчах вӗсем пуҫсене ҫакӑ йӑтма пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та халь пирӗн президент йышӑннипе халь пырать операци ҫав нацизма пӗтерме. И каласшӑн питӗ нумай ӗнтӗ халӑхсем, салтаксем Чӑваш Енрен те, пирӗн республикӑран та хутшӑнаҫҫӗ. Икӗ ача, чӑваш ачисем, Герой Россине те илчӗҫ званине. Пирӗн ачасем ӑнланмалла. Эпир халь ҫак чармасан ҫак нацизма вӑл малта кайран тата йывӑртарах пулать ҫӗнтерме. Ҫавӑнпа та ҫак операцие пирӗн вӗҫне ҫитерес пит. Ҫӗршыва хӗҫ-пӑшалпа кӑна мар, наука пӗлӗвне усӑ курса та хӳтӗлеме пулать. Ҫавӑнпа та кашни ачан мӗн пӗчӗкрен тӑрӑшса вӗренмеллине палӑртрӗҫ офицерсем. Паян пирӗн пата офицерсем генерал пулчӗҫ. Пире килӗшрӗ. Малалла сан ҫар ҫынни пулас килет-и ҫитӗнсен? Пулас килет. Вара тӑрӑшса вӗренен пуль? Вӗренеп. Офицерсем пулас ҫар ҫыннисене кирлӗ паха сӗнӳ-канашсӑр пуҫне парнесем те парса хӑвараҫҫӗ. Патриотла ӗҫпе тухса ҫӳреме вӗсене «Регион историйӗ Раҫҫей историйӗн пайӗ» ятлӑ проектпа ҫӗнсе илнӗ Президент фончӗн гранчӗ пулӑшать. Ҫакӑн пек паттӑрлӑх урокӗсене вара ачасем яланлӑхах астуса юлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.